Yésu é lôt, éd'a nga yen môr ézing a to ndzim a téé ye byara. Ane beyeghe bèñ be nga sili nye nè: A Rabbi, nè ényi a byare ndzim, nza a bo nsem, ye môr nyé mem ye besyè? Éde Yésu nye a nga yalane nè: É môr nye mem éé dzi bo nsem nge ki besyè, ve fave nè mi bo ane Nzame mi lereban ébe nye. Bia yiane bo miboane nyi alôm ama nté môs ôngen. A lura nzukh éyong môr ézing a se bo ésèñ. Éyong me ngen me too e si nyi, me ne éyèè bôr be ye si nyi. Niène a nga kobe dzam té, a nga tup mendene ôsi, éé bo ntop, éde a nga waa ndzidzim ntop té ô mis mèñ. Ane a nga dzô nye nè: Ken, ô sôp mis étemgha mendzim Siloé, édi ba kelane nè Nlôman. Éd'a nga ke, a mane sôp mis, a burane fe éé yen. Ane é bôr be mbe be to ba be bo, ye fe éba be nga tare bo bé yen ane a dzaa byem, be nga dzô nè: Nde se ényi ény'a nga bo é ke a tobe ôsi éé dzaa bôr byem é? Bevôô bézing be nga dzô nè: Énye nyi. Éba bevôô baa nè: Kaa, fave nè a fônane nyi. Ve émién nye a nga dzô nè: Ma nyi. Éde be nga sili nye nè: A ku wô mis ayè? Ane a nga yalane nè: É môr ba luè nè Yésus ény'a mane bo ntop, a waa ma wo mis, a dzô me nè: Keng, ô sôp mis a Siloé. Éde me ke me sôp mis, vè me nga yen. Ane be nga sili nye nè: Môr été a ne vé? Éd'a nga yalane nè: Ma yem. Ane be nga ke é môr a mbe ndzim ébe asu Befariseo. Ve ému Yésus a nga mane bo ntop a ku fe nye mis ô mbe môs atara. Éde Befariseo be nga bera nye sili aval avé a nga tare na a yen. Ane a nga dzô be nè: A waa ma ntop ô mis, éde me ke sôp mis, vè me nga yen. Ya dzam té éde Befariseo bézing be nga dzô nè: É môr nyi a so ébe Nzame, amu nè a bale môs atara. Ve éba bevôô baa nè: Mbo-minsem a ne bo aval ndem té ayè? Éde be nga kanane nzinzame. Ane be nga bera sili ndzidzim nè: Wa wa dzô za dzam nfa wéñ da ye to nè énye a ku wô mis? Ane a nga dzô nè: A ne nkul-medzô. Ve betebe ôsu be ye Bejudíos baa béé nga yebe nè a mbe ndzim niè vè a nga yen, fave ya ke kuiñ ane be nga luè é môr a nga bera yen béé siè. Éde be nga sili be nè: Ye é moan wône a ne nyi, énye mina dzô nè a byare ndzim? É ne bo ayè nè a nga yena éndagha? Ane béé siè baa be nga yalane nè: Bia yem nè é mo wiè énye nyi, ye fe nè a byare ndzim, ve bia yem nza mvara a yen éndagha, bia yem ki é môr a ku nye mis. A nto nyamôro, silighane nyi émién a ye kobe nfa wéñ. Béé siè baa be nga dzô mam meté akal nè be nga ko betebe ôsu be ye Bejudíos wong, amu akôane betebe ôsu be ye Bejudíos be maneya ban nè nge môr ézing a meme nè énye a ne Cristo, ba ye tsirane nye a sinagoga. Dzam té éde béé siè be nga dzô nè: Silighane émién, a nto nyamôro. Éde be nga luè é môr a mbe ndzim éyong bèñ, be dzô nye nè: Vakh Nzame duma. Bia yeme nè môr été a ne mbom nsem. Ane nye a nga yalane nè: Nge a ne mbom nsem, ma yem. Dzam avôô éde ma yem. Fave nè me mbe ndim, ve éndagha me nga yena. Éde be nga sili nye nè: A bo wô za dzam? A ku wô mis ayè? Ane a nga yalane nè: Me tare ya mine dé dzô, ve mina kaa me byè. Amu dzé mina kum de bera wokh? Ye mia mina kumu fe bo beyaghe bèñ? Ve be nga tè nye, be dzô fe nye nè: Wô ne n'yaghe wèñ, ve bia bi ne beyaghe Moisés. Bia yem nè Nzame a nga bo ékop ya Moisés, ve nyi bia yem é vôm a so. Éde môr été a nga yalane be nè: Dzam té dé da yiène éyaghane dzam nè mina yem é vôm a so, ve nye a ku ya me mis. Bia yem nè Nzame a wôkh bebo minsem, ve nge môr ézing a ko Nzame wong, é dzale fe nkômane wèñ, môr été nye Nzame a wôkh. Ave éning é nga tare, bia be wôkh nè ndzidzim a té ya byale nè môr a ku wô mis. Nge môr nyi a bo kaa sobe Nzame, nge a se bo dzam ézing. Éde be nga yalane nye nè: Wa byale mbom nsem, ye nè wô nga zu ya bia ve ayeghle. Ane be nga tsilane nye atan. Niène Yésu a nga wôkh nè be tsilane ya nye, éde a nga kôane ya nye, a sili nye nè: Ye wa bune Moan môt? Éde a nga yalane nè: A Nzue, a ne nze, nfa ye na me bune nye. Ane Yésu a nga dzô nye nè: Ô yena nyi, é môr a kobe wa nye nyi. Éde a nga dzô nè: A Nti, ma bunu. Ane a nga kur bo si nè a kang nye. Éde Yésu a nga dzô nè: Ma so ébe bôr be ye si nyi nfa nkighane minsang, nè éba be ne kaa yen be yen, éba ba be yen ba be tobe ndim. Niène be Fariseo benzing be ye be mbe ba bo bo be nga wôkh dzam té, ane be nga sili nye nè: Ye ne bia bi ne fe mindzidzim? Éde Yésu a nga yalane be nè: Nge mine bo mindzidzim, nge mine bele nsem. Ve éndagha, amu mina dzô nè bia yen, nsem wenan wa lañane ô too.